meʻa Fungatele. Ka kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu, ko e kalofi ʻama, ʻItia, ʻa e tokotaha ko eni. Ka kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu haʻane fai ʻaho, pe ko haʻane maka, pe ko haʻane putu, ha fua ko ē, ʻoku ʻatā e siana ko eni ke mo fetuʻutaki ai. ʻOku meʻangaʻofa pea ʻoku ou tui pē te ne hanga ʻo ʻoatu ha totongi fakafiemālie kiate kimoutolu. Sai, tau tuku ange ki he tamai ke ne hoko atu ʻene fatongia. ʻIo. Taʻimangē. Ongo meʻa ko kei ʻā, ʻai mai ha kiʻi meʻa. Hiti mai ha kiʻi meʻa vavevave. Motuʻa Fano. Tau kau ke fakamālō ia. Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau mo e kakai ʻo langi na. Kau fakataha mo e kakai ʻo māmani. Kole ke u fakamalumalu atu ʻi he lotu fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Tulou atu pē houʻeiki. ʻAi tuku muʻa muʻa pē kiʻi miniti ko eni ke fakahoko e fatongia ko eni. Kavenia Kakati, Fakafetu. Ko e ʻaho naʻe taʻeʻiloa. Pea naʻe ʻikai ke faingofua ʻa e vaʻa hala ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho. ʻOku ou tui ʻoku ke ʻilo ki ai, ki he faingataʻa ʻo e fonongaʻanga ko eni pea mo e feohi naʻa ta fai kae ʻumaʻā hoʻo faʻē. Ko eni kuo ta aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e tukutukuʻanga ʻo e ʻaho ni, ko e fakafetaʻi maʻa e lotu fakaʻeiki kuo fai he ʻaho ni. Ka kau ngaahi, kau fakataha mo kinautolu he fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e tauhi kakato pea mo e tauhi hao kuo ne fai maʻau, ʻe aʻusia e ʻaho. Ko e lea ʻoku ou fakafofonga he ʻaho ni ko ʻeku fakamālō lahi kiate koe. Koeʻuhi ko e tali mai e lea kotoa pē naʻa ku fai, kae ʻumaʻā hoʻo faʻē. Neongo naʻe pepeka pe naʻe molū, ʻa ia naʻa ke tali loto fiemālie ʻo e meʻa kotoa pē. Pea ko e tumutumu ʻema fiefia he ʻaho ni, ʻa e taʻu ʻe 21 ʻo e tauhi e palōmesi pea mo e ʻangelei ke aʻu mai ki he ʻaho. Ko ia e fakamālō ʻa e Laumālie, kau fakataha pea mo koe ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko e tauhi kuo ne fai maʻau. Pea ko e ʻaho ko eni, tuku ke fakamoʻoniʻaki ʻa e ongo fāmili, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau meʻa ʻi fale. ʻE te foaki kiate koe e kī, e kī ʻo e tauʻatāina. ʻE fakamālō lahi kiate koe ʻi he tali mai e meʻa kotoa pē. Pea meiate au kae ʻumaʻā hoʻo faʻē. Pea ko e ʻaho ni, kuo ʻoatu pē ko e tauʻatāina. Ko e kī ko eni, ko e kī ʻo e tauʻatāina. Te puaki ʻiate koe he ʻaho ni. Ke fakamahino ʻa e fiefia lahi ʻiate au pea mo e faʻē, pea mo e fāmili hono kotoa, ʻe ala lelei kuo ke tauhi, ʻe ala lelei he ʻaho ni. Ko e tuku eni ia, fakamālō mo e fakafetaʻi lahi ki hotau ʻOtua ʻoku hēvani. ʻI heʻene tauhi au ʻo fai maʻaku. Talu mei heʻeku kei siʻi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻO aʻusia ʻeku taʻu 21. Dad. ʻOku ou fakamālō kiate koe. He hoʻomo foaki mai ʻa e kī ko eni kiate au. Ka mo fakamolemole pē muʻa, ʻo fakafoki atu ʻa e kī, ke mau kei tauhi pē. Kae tuku pē ha kiʻi taimi moʻoku. He ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ko e feʻunga ke u mavahe meiate kimoua. Ka ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoua ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mou fai maʻaku mo ʻetau kiʻi fāmili. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ʻi he ngāue lahi ʻoku mou fai ʻo lava ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoua. Lavinia Kalatisi Lavesi. ʻOku ou tali fiefia koe he ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻilo ʻoku mau tokolahi heni ke fakamoʻoni ange ki he talaloto ʻoku ke fai. Te ke kei nofo pē ʻi he malumalu ʻo kimaua. Pea kuo ava e matapā ʻo e ʻaho ko eni kiate koe ho kāinga taimi. Ka ʻoku ou talitali lelei koe he ʻaho ni mo loto fiefia, koeʻuhi ko e angalelei kuo ke fai ke ke toe palōmesi he ʻaho ni. Ke hoko atu pē ʻetau nofo mo koe, ʻo pehē atu ai, te toe māvae mo koe. Ka te u tauhi e kī ko eni, ʻi he ʻaho ke tala mai ke fakafoki atu. Ka ko e lolotonga ni, te u hanga ʻo foaki kiate koe ʻa e kāpasa folau ʻo e kī naʻa ku foaki atu kiate koe. Te u tauhi e kī fakamatelie ko eni. Ka ke toʻo ʻa e Tohi Tapu ko ena ʻoku ou foaki he ʻaho ni. Ko e kāpasa folau ia hoʻo fononga. Pea ko e tūhulu ki ho vaka ʻa e folofola māʻoniʻoni ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tauanga.